عليما بوبو عالما متيالا كتتصوت كمهار كتزناغع كمؤون معاهم فتوات نصانات بزح مهارنا زناغع المدب حيزا متيالا بزيادة ولد بلس بوبو لايك سبسكرايب مبار مدبنا تخطاتلو بوبو عليما إذا قلعة انتهي زقبر ذلو. What is the boy doing? What is the boy doing? إذا قلعة كدانو يلبس له. The boy is wearing his clothes. The boy is wearing his clothes. إذا قلعة انتهي زقبر ذلو. What is the boy doing? إذا قلعة ينبهو قالو. The boy is yawning. إذا قلعة انتهي زقبر ذلا. What is the girl doing? إذا قلعة كعسو تسندوالا. The girl is throwing the ball. إذا قلعة انتي تقبر هلا. What is the girl doing? إذا قلعة كعسو تقلب هلا. The girl is catching the ball. إذا قلعة انتهي زقبر ذلو. What is the boy doing? إذا قلعة إقداو يحسب له. The boy is washing his hands. إذا قلعة انتهي تقبر هلا. What is the girl doing? إذا قلعة تسعسعلا. The girl is dancing. إذا قلعة انتهي تقبر ذلو. What is the boy doing? إذا قلعة يخستر له. The boy is sweeping. إذا قلعة انتهي تقبر ذلو. What is the boy doing? إذا قلعة يسرح له. The boy is working. إذا قلعة انتهي تقبر ذلا. What is the girl doing? إذا قلعة تساسيلا. The girl is serving. إذا قلعة انتهي تقبر ذلا. What is the boy doing? إذا قلعة يتصوت له. The boy is playing. إذا قلعة انتهي تقبر ذلا. What is the girl doing? إذا قلعة موسيقى تسمع لها. The girl is listening to music. إذا قلعة انتهي تقبر له. What is the boy doing? إذا قلعة نفسه يحسب له. The boy is taking a shower.
እዚ ቆልዓ እንታይ ይገብር ኣሎ? What is the boy doing? እዚ ቆልዓ ኣስናኑ ይሕፀብ ኣሎ። The boy is brushing his teeth. እዛ ቆልዓ እንታይ ትገብር ዘላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ መጽሓፍ ተነብብ ኣላ። The girl is reading a book. እዛ ቆልዓ እንታይ ትገብር ኣላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ ትነጥር ኣላ። The girl is jumping. እዚ ቆልዓ እንታይ ይገብር ኣሎ? What is the boy doing? እዚ ቆልዓ ምግቢ ይኽሽን ኣሎ። The boy is cooking. እዚ ቆልዓ ኸ እንታይ ዝገብር ዘሎ? What is the boy doing? እዚ ቆልዓ ምግቢ ይበልዕ ኣሎ። The boy is eating food. እዛ ቆልዓ እንታይ ትገብር ዘላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ ኩዕሶ ሓቂፋ ኣላ። The girl is holding a ball. እዛ ቆልዓ ኸ እንታይ ትገብር ኣላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ ዕንጨይቲ ትስከም ኣላ። The girl is carrying woods. እዚ ቆልዓ እንታይ ይገብር ኣሎ? What is the boy doing? እዚ ቆልዓ ደቂሱ ኣሎ። The boy is sleeping. እዚ ቆልዓ ኸ እንታይ ዝገብር ዘሎ? What is the boy doing? እዚ ቆልዓ ካብ ድቃሱ ይትስእ ኣሎ። The boy is waking up. እዛ ቆልዓ ኸ እንታይ ትገብር ኣላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ ትበኪ ኣላ። The girl is crying. እዛ ቆልዓ እንታይ ትገብር ዘላ? What is the girl doing? እዛ ቆልዓ ኩዕሶ ጠረት ተብል ኣላ። The girl is bouncing a ball. Beles Bubu, like, subscribe.